IFM News. IFM News. IFM News. Palengke Report. Naimbag abigat yung mga idol. Intema na 20 presyo, tinaduma-duma native vegetables. Itatangal daw iti Chendaan tayo iti Laoag City. Presyo iti petchay, 25 pesos ti kada bundle. Siling labuyo, 200 pesos. Kalamansi, 80 pesos. Timet sibuyas ket 200 pesos. Rangaw iti kamutig, 30 pesos. Pariapang pakbet, 160 pesos. Palang, 200 pesos. Silya pang pakbet, 200 pesos. Paria adadakkel, 200 pesos. Tarong adadakkel, 120 pesos. Timet kabatiti ket 160 pesos. Okra, 160 pesos. Sabong ti karabasa, 10 pesos iti kada kerker. Katuday, 200 pesos, tabungaw, 50 pesos, timet cauliflower ket 100 pesos, karabasa, 70 pesos, sita, 120 pesos, bulong ti marunggay, 20 pesos iti kada bundle, bulong ti lasuna, 10 pesos ti kada bundle, ken ti kamatis ket 80 pesos. Dayta nga rod mga idol, iti presyo itinaduma-duma native vegetables. Dito'y Chendaan tayo, ito'y Laoag City.